Rohani batu rohaku doliawi jangan dong panggil doaku duka sini roham tadi lehono Tuhanku duka untuk dihantam rohami batu rohaku Turpuk di hita soal renungan harian Sadarion Nienet Sian Filipi 4 ayat 10 sia. Alai gohani debata kudo nasa narikot dihamu. Hombartu hamoraon nai di hasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Gohani debatado narikot di hita. Ayat sadarion ima sada sian hatani apostel Paulus nasinuraton na tuhuria Filipi laho patuguhon haporseaon dohot pakirimon ni huriai taringotu panarihon ni debata nunga jumolo takas dipakilalahon si Paulus panarihonon ni debata di nguluna nang pesipata manaon na porsuk ibana ala ni barita nauli alai di pargugui debatado ibana disi nang petongon di bagasan hurungan ibana manurat surat Filipion alai dang morulas ni rohana Filipi ayat 10 itu pola dido ibana do petahe marlas ni roha mahamutok tong di bagasan Tuhani huulahi mamadok marlas ni roha mahamu Filipi 4 ayat 4 ido ubahen natar barita surat Filipion surat las ni roha
Pakirimon pabua sainagohan ni debatado narikot di hita, totu boi mabahen nang hita pe gabe marlas ni roha. Jala pasti lehonon ni debatado nasa narikot di hita. Persoalanna ati tung naung godang dosian na tapangido itu debata akan nasopola rikot di hita ujungna. Hulai majaha persoalanna ati tung naung godang dosian na tapangido itu debata akan nasopola rikot di hita. Ujungna moloso dilehon debata sude na tapangidoi gabe hirana so dilehon debata akan narikoti di hita. Si pahusor-husoron ni rohat tamai rupani. Godang matutu akan nataharikoton di nguluon saliling mangulu hita. Nunga taboto bei sopola ikon ginoaran. Alai sotung lupa hita dinarumikot ima holong ni rohani debata. Tutu rikot dosi panganon dohot si inumon di akan nama uas male. Rikot do tabar nang padawoni di akan namar sahid. Rikot do si humisik di akapar joon si ganupari. Alai unang lupa hita pabua jolma pardosa do hita. Dia manarumikot di ngolo ni halak pardosa. Totu asi dohot holong ni rohani debatado. Hasesaan ni dosa masai rikot jala sasada debata sabingdo na boi mangalehoni. Holan di bagasan hamoraon na nasian debatado jupang hita hasesaan ni dosai. Naung marlea hinado hita ala ni dosai. Alai gabi marsangap ala ni holong ni rohanai. Ima na pinasahat ni debata tu hita di bagasan Kristus Yesus. Asa marhite Yesus Kristus nunga gabe mamora sadok akan naporsiai. Nang pe adong dope na pugus di arta. Ido umbain di dok apostel Paulus. Ai diboto hamudo asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Nama morahian gabi pogos ala ni hamu. Asa gabi mamora hamu hinorhon ni pogos nai. 2 Korin 8 ayat sia. Amin. Marede mamuse hita sian nomor 460. Sudido hita mabote endeon pasupasum tongosommu. Rap mahita mangendehon buku ende nomor 460.
Odima renungan harian di hita, sian buku pajonok hamu matu di bata. Tuata mamandongani, mangaramoti, dohot mama sumasu hita saluhutna. Horas, horas, horas.